Bia kä mal kä Nuer Online kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛ rɔ banɛ liŋ mi ca lat nɛnɛ ca lat rɔ Kiir wädɛ kä Khartoum tëë diw. Cɛ lat puɔ̱ny nɛn Salva Kiir Mayardit kuäär South Sudan cɛ wee nɛnɛ. Kuäär lip ni ɣöö dee ji̱ tuny biɛl ɛn tɔ̱c kɛ ɣöö dee kɛ wä rɛy wec kä Sudan Khartoum. Kɛ kui̱ malä min dee wä lat kɛ naath tin te rɛy ko̱o̱r. Lat kuäär ɛn ɣöö thilɛ lɛr mi ca ni lat jɛ ɛ ji̱ gaat kɛ wädiɛn kä Khartoum. Kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛn pay wee ci nɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ kui̱ Muslim ni ci nɛ ɛ ŋa̱r. Mi lun ɣöö cikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cäŋ Ramadan cikɛ ti gua̱a̱ kɛɛl kɛn diaal kɔn tin te la Muslim ni. Ramadan ɛ cäŋ kɛl mi la cäŋ tɛth lɔaac kä Muslim ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɔr Sunday ɛ pay wee ca lat ɛn ɣöö dee nɛy mal wä lat rɛy wec kä Khartoum kä cuɛ wä pɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi lun ɣöö tɔ ci mɛ na lat kɛ cɛ wä fail alo cɛ thil gua̱a̱th mi dee kɛn mal dee kɛn lat kɛ jɛ rɛy wec kä Sudan kɛ ni mi ca mal mi ca lat dee lat kɛ kɔr 4000 cua jɛ yar cua mal dee cua nyɔk län kɛ kɔr 4000 kɛ kɔr 72 kɛ 72 la run diɔk cu ŋot bä wa mi yar kɛ jɛ. Ɛ Salva Kiir ŋot ɛ ta̱a̱ kɛ lipa i̱ gaat kɛ ɣöö dee nɛy mal mɔ dee nɛy lat lät rɛy wec kä Khartoum. Cikɛ mi ca liŋ ɔ ti ko̱r rɛy wec kä Sudan ko̱r mi di̱i̱t kä ko̱r mɔ ko̱r mi go̱r ɔ dee jɛ mal kap cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi wee wä nhiam bi naath bikɛ cuuc rɛy wec kä Sudan. Cikɛ min cia ŋa̱c ɔ ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ŋ ɛn tämɛ ti naath ti cuɔp kɛ 450. Kɛnɛ tɔ kɛ naath ti ci tɛk kɛ buɔt ni ti tɛth ni ɛn kɛ cop kɛn 413 ni ti tɛth ni ɛn ni ti ci liw. Kɛ nɛy ti ŋuan ti cop kɛ 203 wä nhiam ti ci tɛk kɛ buɔt rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn ko̱r nan ci tuɔɔk. Ɛn mɛ jɛn yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tɛk kɛ mal mi ji̱ ram ci dit go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛn dan kɔr kɔn in dee kɔn lɛr liŋ kɛ kui̱dɛ. Bia tɛk kɛ mal.